Welcome to the GP Gossip Paparazzi Channel. Oke, GP Lovers, sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa terlebih dahulu seperti biasa like, share, comment, subscribe, dan bunyikan tanda loncengnya agar kalian tak ketinggalan berita artis, kabar artis yang terbaru dari kami di GP Gossip Paparazzi Channel. Punya banyak mantan, empat artis Indonesia ini sempat dijuluki playboy. Nomor 3 sudah taubat. Kehidupan seorang selebriti memang selalu menarik untuk dibahas dan selalu diikuti perkembangannya. Tak melulu soal karirnya, melainkan soal kisah lika-liku perjalanan cinta mereka. Banyak diantaranya yang memiliki pesona tersendiri hingga dengan mudahnya dapat menaklukkan hati perempuan. Berbicara mengenai kehidupan seorang selebriti, bahkan saking bersinarnya nama mereka, ada diantaranya yang dulunya sering bergonta-ganti kekasih dan dijuluki sebagai artis paling playboy di Indonesia. Penasaran siapa saja mereka? Langsung saja simak videonya berikut ini. Satu, Gading Martin. Seperti yang dilansir dari tribunnews.com, mantan suami dari Gisela Anastasia ini sempat mendapat julukan playboy. Gading Martin sendiri dulunya sempat dekat dengan sederet wanita seperti Astrid Tiar, Nirina Zubir, Reni Sutioso, dan Momo Geisha. Namun setelah menikahi Gisel, Gading berubah menjadi suami yang setia. Meski pernikahannya dengan Gisel ini telah kandas dengan perceraian. 2. Andika Kangenben. Andika Kangenben ini menjadi salah satu artis Indonesia yang dulunya sempat dijuluki playboy. Terlihat kalem, Andika sering digosipkan gonta-ganti pacar, diketahui telah menikah, dan kandas dengan perceraian sebanyak 4 kali. 3. Raffi Ahmad. Ngomongin artis playboy, Raffi Ahmad juga dikenal sebagai salah satu artisnya yang sering gonta-ganti pacar semasa hidupnya. Sederet artis yang pernah menjalin hubungan spesial dengannya seperti Laudia Cynthia Bella, Velove Vexia, Bunga Zainal, Yuni Shara, Tyas Mirasih, dan Ratna Gali. Namun setelah memutuskan menikah dengan Nagita Slavina di tahun 2014 lalu, Raffi Ahmad ini mampu buktikan jadi sosok suami sekaligus ayah yang setia. 4. Ariel Noah. Nazril Irham atau yang lebih dikenal dengan nama Ariel Noah ini juga dijuluki sebagai artis yang playboy. Jajaran wanita yang pernah dekat dengan Ariel bukan sembarangan wanita. Contohnya seperti Luna Maya, Cut Tari, Pevita Pierce, Sophia Lachuba, dan mantan istrinya Sarah Amalia.